Dilennidi kêr, mignoned kêr, ben evel-just eo ur blijadur da adkavout amañ penaos evit gwelet al labour a rit war an dachenn, rak evel-just gant ar re a zo amañ eo e vez graet an dazont hag e vez treuzkaset tout ar pezh hon eus en hevelebiezh er sevenadur, er yezh hag tout ar pezh a ra ac'hanomp hiziv. Ho saludiñ a ran evel-just hag e hetan deoc'h ur bloavezh mat en anv Loïc Chesnais-Girard hag a zo prezidant Kuzul Rannvro Breizh hag a zo penn-da-benn evezhiek evit tout ar pezh a vez graet evit hor yezh hag hor sevenadur. Lavarout deoc'h ivez emaon o tont diouzhtu aze deus Plañvour e-lec'h ma oa digoridigezh ivez neuze deizioù hag em eus gwelet leun a dud, hag amañ e welan c'hoazh leun a dud, hag a zo o labourat bemdez, 'benn ar fin, evit lakaat da vont war-raok ar pezh a ra ac'hanomp. Hag an dra-se a zo mil a bouez. Tu zo da sikour evel-just gant arc'hant, tu zo da sikour gant tud, met ar pezh a zo eo ar youl da vont war-raok a gont dreist-holl. Ha gant an dra-se eo ar pezh a rit aotrou prezidant er mare-mañ, hag gant penaos tout ar re o deus savet ar gouel-mañ hag a ro a-benn ar fin ur skeudenn deus ar pezh a rit e-pad tout ar bloaz. Hag dibab un tem, evel ma lavare pep hini a-raozon, a zo ur mennozh mat-kenañ. Peogwir aze e vez lakaet un nerzh ouzhpenn war un dra bennak hag a zo talvoudus d'an holl. Hag ar fed bezañ louzaouet en un doare disheñvel a-benn ar fin a-giz ma veze graet gwechall hag a zo bet disoñjet evit al lod vrasañ, a zo un dra mil a bouez. Peogwir evel ma lavare an aotrou maer, ret eo deomp ivez kaout peadra da reiñ d'an dud a zo war al lec'h. N'eo ket mont nemet e kêr da glask louzeier a bep seurt. Tu zo d'en em gavout asambles gant tout ar plant a vez kinniget deomp, an doareoù-bevañ ivez marteze. Setu 'benn ar fin, liammet eo, se zo ar pezh a vez anvet an doare padus da genderc'hel gant hor buhez ha da dreuzkas d'ar rummadoù da zont ivez. Peogwir n'eo ket tout, ni zo amañ, met le klevet 'vez ar vugale e-kichen hag ezhomm o deus ivez gouzout petra omp, piv omp, ha graet eo deomp treuzkas ar pezh a ouzomp. Ha degas en-dro ar pezh a veze graet gant hon hendadoù a zo mil a bouez. Ha ma vez graet e brezhoneg eo mil gwech gwelloc'h c'hoazh. Setu. Alors, monsieur le président, monsieur le maire et, et coprésident, bon, bah, ah, tous les coprésidents qui sont ici, alors, il y en a combien? Deux coprésidents. Ah ben voilà. Alors, mesdames et messieurs, les coprésidentes et coprésidents, monsieur le maire et premier vice-président du conseil départemental, madame la vice-présidente, mesdames et messieurs les élus, parce que j'ai entendu qu'il y en avait pas mal quand même, et chers amis, c'est un grand plaisir évidemment de me retrouver ici aujourd'hui. J'étais tout à l'heure donc à l'inauguration de Deizioù qui se passait à 18h, vous voyez, c'était à Ploemeur, donc c'était la porte à côté, donc on a dit on va continuer la route. Et voilà, et donc je vous salue au nom de Loïc Chesnais-Girard, le président du Conseil régional de Bretagne, comme tout le monde le sait ici maintenant, puisqu'il a maintenant une certaine expérience du terrain en Bretagne, et ailleurs d'ailleurs. Et je voulais vous dire combien il est attentif à tout ce que l'on peut faire sur le terrain. Les ententes de pays, les maisons de pays, Ti ar Vro, lui importent beaucoup. Il veut continuer à ce que l'on soutienne toutes ces maisons de pays pour justement faire perdurer et développer tout ce qui se fait sur le terrain. Notre identité est forte. Nous avons quelque chose à transmettre aux générations futures. Et nous devons le faire maintenant, bien évidemment. Et c'est grâce à vos travail quotidien que vous faites tout au long de l'année avec toutes les actions et les commissions. Et je salue donc ce travail de commission parce que c'est vrai que vous allez là dans une façon plus pointue avec des gens qui sont encore plus portés sur un domaine plutôt qu'un autre. Et le soutien financier est quelque chose évidemment d'important puisqu'il faut faire vivre et fonctionner l'association et souvent avoir des permanents, mais aussi il y a la volonté, la volonté de faire et de transmettre. Et vous, vous l'avez ici sur le pays de Quimperlé. Vous êtes plusieurs associations, donc vous êtes 25, 25 associations membres de Ti ar Vro. C'est important. Vous représentez l'ensemble de tout ce que l'on peut trouver en Bretagne. Et ça, c'est un point important. Vous travaillez sur le terrain, vous donnez aux enfants. Le thème de cette année, comme je disais tout de suite, est quelque chose aussi de très original et je pense à saluer. Parce que là, au moins, vous avez un fil conducteur qui va vous aider à aller vers les écoles, à aller vers aussi les adultes, les adolescents et d'autres qui voudront, en fin de compte, apprendre ce qui était peut-être transmis de génération en génération avant que n'existe une nouvelle technologie, avant que n'existe la télé et toutes les médias qui sont maintenant. Et donc ce savoir, en fin de compte, il a été oublié petit à petit. Et le mettre à nouveau en avant et le transmettre et montrer que cela existait et que l'on peut faire perdurer cette façon de vivre et de se guérir, en fin de compte, est quelque chose d'important. Le faire en langue bretonne, bien évidemment, c'est un plus. Et donc, je salue cette initiative et je salue tout le travail qui est fait par Ti ar Vro et tous ceux qui y participent et tous ceux qui viennent aussi avoir du plaisir. Parce que, évidemment, un festival, c'est beaucoup de plaisir ensemble. Et donc, je vous souhaite un très très beau festival, Festival Laouen Deoc'h, Gouel Laouen Deoc'h, ha kendalc'hit peogwir an hent ho peus kemeret eo an hini gwellañ. Trugarez.